أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Le livre de la fin. Bann prediksion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer konsernan lafin dimond. Lanrezistreman pe fer dan Masjid Al-Mufarridin, Beau Bassin, Maurice, me li egalman pou Masjid Al-Hidayah, Plaisance, Mahé, Seychelles. Leson 5. Le prophète, sallallahu alayhi wa sallam, finn predir, finn dir ki pou ena bann zour de grande difikilte lor Uthman ibn Affan, radiyallahu anhu, trwaziem kalif de Lislam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti'nn deza donn indikasion de son vivan ki Uthman ibn Affan, li parmi les habitants du paradis, inshallah. E li ti dir egalman ki Uthman ibn Affan pou et touse par bann sitiasion tre difisil. E sa ti arive kan bann ki ti opoz li ti atak li e ti anferm li dan so lakaz. Savedir, zot ti res deor, li pa kapav sorti. Si sorti, zot touy li. Finalman, zot inn rantre, zot inn touy li. Linzistis ki zot inn fer kont li, se ki mem enn pwi ki li ti aste ar so prop kas, de sa pwi la, zot pa'nn les li gagn dilo pou li servi. Defwa, kan nou panse, nou, sakenn parmi nou, nou panse ki noumem lor later dimoun ki pe pli soufer. Me kan ou get sa bann la viv, ou trouve ki sa ki nou soufer, nou, li relativman tigit ar sa ki bann la finn soufer. Donk, bann la inn asiez li, ziska ki finalman zot finn touy li. Dan bann ki ti vinn pou atak li, ena narasion ki dir ti ena enn garson Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. E Uthman ibn Affan ti rekonet li e ti dir li, "Twa, si to papa ti la, to pa ti pou la." Savedir to pa ti pou fer sa ki to pe fer la. Ladsi, garson la inn sove, inn ale. Li pa'nn kontign partisip dan aksion kont Uthman ibn Affan. Sa kouma narasion la ale. E li, Uthman ibn Affan, li'nn pran pasians e so rekonpans kot Allah Taala. Dan so vivan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti dir li, "Uthman, mo trouv dan enn rev," oubien kouma Allah Taala fer li kone, ki to'nn met enn manto. Bann dimoun pou le to tir sa, pa tir li. E sa finn gagn interpretasion khilafat. Ki li'nn gagn khilafat, bann la ti oule ki li sorti kom kalif, donk li pa sorti, li sibir bann inzistis, ziska ki bann la asasinn li. Donk, li mor shahid, inshallah. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti dir. Aster la, mo pa tro kone kouma Jannatul Baqi ete. Me mo panse li parey. Si enn dimoun li pa kone e li oule trouv kabar Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, enn, ena bann indikasion ki ena bann fey ki li kapav aste dan bann libreri, plan kabristan, simitier Al-Baqi, e kan, setadir kan li rant par enn sel laport la, laport prinsipal, kan li rantre, li al agos. Par divan li la, ena kabr bann les épouses du prophète. Pena okenn fer montaz, pena nanye, ena bann ti ros pou indike ki ena enn kabar la. Li kontigne, li kit miray agos ar li, lor enn sertenn distans. Li kontigne drwat, li al lao, li ale, li ale, li ale, li al pli lwin. Ofon net, ena enn kabar, touzour bann tipti brik letour, samem tou, me li inpe pli larz, e pena okenn lekritir, okenn nanye, sa se kabr Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Savedir, kan dimoun la get li lor enn plan ki aprouve par lezotorite, li sa li kapav trouve. Ofet, dan Madina la, pli gran dimoun ki nou kapav trouv so kabar, se sa kabar la. Parski Omar ou pa pou trouve, Abu Bakr ou pa pou trouve, ni Muhammad sallam ou pa pou trouve, zot deryer rido dan Masjid An-Nabawi. Nou vinn mintnan lor lefet ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti predir lamor Ammar bin Yasir, radiyallahu anhu. Muhammad sallam ti dir ki Ammar bin Yasir pou et asasine, tou kom li ti dir ki Ali bin Abi Talib, radiyallahu anhu, li osi pou asasine. Azoute a sa, Leprofet ti dir egalman ki khilafat Abu Bakr, Omar, Othman, Ali pou dir 30 an apre li so lamor. E ki apre khilafat, la lepok mouloukiyat pou koumanse. Sorti dan kalif, vinn dan lerwa. Khilafat, kalif, mouloukiyat, lerwa. Sa, khilafat pou fini la, nou gagn so referans dan Ahmad, Abu Daoud, An-Nasai, At-Tirmidhi, ki donn sa hadis la kom enn hadis hasan. Donk, nou pran depi Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, nou vinn ziska Al-Hasan, fis de Ali, nou gagn zis, sa li ti dir 6 mwa, Al-Hasan, nou gagn zis 30 an, kouma Rasoul sallam ti dir, alor ki li ti ankor vivan. Osito ki sa 30 an la inn fini, la Muawiya bin Abu Sufyan ki pran. La li, li pran, selman anverite, li pran kouma enn lerwa. La apre li, so garson ki pou vinn dirizan. Tandis ki kalif non. Kalif non. Enn kalif fini, swa li nom enn lot kalif apre li, oubien bann dimoun swazir ki kalif ki zot pou mete. Letan Abu Sufyan inn pran, sa lane la inn koni kom lane di rasanbleman. Parski bann dimoun la, sa ti enn lokazion pou zot rasanble. Zot ti enn kote Ali, enn kote Muawiya, e enn kote Al-Hussein, enn kote Yazid, et cetera. Me letan Muawiya inn pran, La, li'nn vinn enn sel, e zot inn apel sa lane du rassemblement. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti donn egalman la bonn nouvel ki Al-Hassan, so ti zanfan, garson Hazrat Ali, li, li pou met lape ant de gran group mousalman ki ti lager. Abu Bakra, pa Abu Bakr, Abu Bakra, radiyallahu anhu, li dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, alor ki li ti lor mimbar, sa garson pou mwa, savedir, li oule dir Al-Hassan, li enn lider, li enn dirizan. E atraver li, Allah Taala pou fer de gran group mousalman tom dakor. Sa, so referans Bukhari. Otan de prediksion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir dan so vivan, e kan letan inn pase, kouma pou khilafat, 30 an, 30 an pa tigit sa. E asterla, ena ankor kiksoz nou pou trouve. La, nou lor paz 25, liv la, ena plis ki 700 paz, ankor bann prediksion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir e ki pou vinn vre, inshallah. Nou dimann Allah Taala dwa ki li protez nou kont koufr, kont shirk, kont dezobeisans, kont bann fitna, e ki li fer nou mor avek kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki li akord nou Jannat al-Firdaus, e pou nou Rasoul al-Wasila. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin, Sayyidina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.